Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. فصل في شروط الصلاة. الشرط ما يتوقف عليه صحة الصلاة وليس منها، وقدمت الشروط على الأركان لأنها أولى بالتقديم، إذ الشرط ما يجب تقديمه على الصلاة واستمراره فيها. Syarat adalah suatu hal yang menjadikan sahnya solat, namun bukan bagian dari solat. Syarat-syarat solat lebih didahulukan daripada rukun-rukunnya sebab syarat lebih utama didahulukan karena syarat adalah hal yang wajib didahulukan atas solat dan wajib harus selalu ada dalam solat. شروط الصلاة 5: أحدها طهارة عن حدث وجنابة. الطهارة لغة النظافة والخلوص من الدنس، وشرعا رفع المنع المترتب على الحدث أو النجس. فالأولى أي الطهارة عن الحدث. الوضوء هو بضم الواو استعمال الماء في أعضاء مخصوصة مفتتحا بنية، وبفتحها ما يتوضأ به، وكان ابتداء وجوبه مع ابتداء وجوب المكتوبة ليلة الإسراء. Syarat-syarat solat ada 5. Yang pertama adalah suci dari hadat dan janabah. Bersuci secara bahasa adalah bersih dan lepas dari kotoran. Sedang secara syara, adalah menghilangkan penghalang yang berupa hadat atau najis. Syarat solat ke-1 untuk yang pertama, yakni bersuci dari hadat adalah dengan cara berwudu. Lafaz wudu, dengan membaca dhamma wawunya bermakna menggunakan air pada anggota-anggota tertentu yang diawali dengan sebuah niat. Dan dengan terbaca fatha wawunya bermakna sesuatu yang digunakan untuk berwudu. Awal diwajibkannya berwudu, adalah bersamaan dengan kewajiban sholat 5 waktu pada malam Isra-nya Nabi S.A.W. وشروطه أي الوضوء كشروط الغسل 5: أحدها ماء مطلق فلا يرفع الحدث ولا يزيل النجس ولا يحصل سائر الطهارة ولو مسنونة إلا الماء المطلق، وهو ما يقع عليه اسم الماء بلا قيد، وإن رشح من بخار الماء الطهور المغلى أو استهلك فيه الخليط أو قيد بموافقة الواقع كماء البحر، بخلاف ما لا يذكر إلا مقيدا كماء الورد. Syarat wudu, syarat-syaratnya wudu. Seperti halnya syarat-syaratnya mandi berjumlah 5 syarat. Syarat yang pertama adalah, menggunakan air mutlak, maka hadat dan najis tidak akan hilang. Begitu pula tidak akan dapat membuahkan kesucian lain walaupun itu sunnah kecuali dengan menggunakan air yang mutlak. Air mutlak adalah sebuah penamaan air tersebut terikat dengan sebab mencocoki terhadap realita yang terjadi seperti air laut. Walaupun air tersebut menetes dari uap air suci yang mendidih atau larut di dalamnya sesuatu yang mencampuri. Hal ini berbeda dengan air yang tidak disebut kecuali selalu terikat dengan nama lain seperti air mawar. غير مستعمل في فرض طهارة من رفع حدث أصغر أو أكبر، ولو من طهر حنفي لم ينوي، أو صبي لم يميز لطواف، وإزالة نجس ولو معفوا عنه قليلا، أي حال كون المستعمل قليلا أي دون القلتين، فإن جمع المستعمل فبلغ قلتين فمطهر، كما لو جمع المتنجس فبلغ قلتين ولم يتغير، وإن قل بعد بتفريقه. Air mutlak tersebut haruslah belum digunakan untuk kefarduan bersuci, yakni, dari menghilangkan hadat kecil ataupun besar walaupun bekas bersuci dari mazhab Hanafiyah yang tidak menggunakan niat atau dari seorang anak kecil yang belum tamyiz untuk ibadah tawaf dan belum digunakan untuk menghilangkan najis walaupun najis tersebut dimafu, sedang keadaan air yang digunakan tersebut adalah air yang jumlahnya sedikit, maksudnya adalah air yang kurang dari 2 kuloh. Jika seandainya ada air mustamal dikumpulkan hingga mencapai 2 kuloh, maka air tersebut dihukumi suci dan mensucikan seperti halnya ada air yang terkena najis kemudian dikumpulkan hingga mencapai 2 kuloh dan sifat air menjadi sedikit dengan memisah-misahkannya. فعلم أن الاستعمال لا يثبت إلا مع قلة الماء، أي وبعد فصله عن المحل المستعمل ولو حكما، كأن جاوز منكب المتوضئ أو ركبته، وإن عاد لمحله أو انتقل من يد لأخرى. نعم، لا يضر في المحدث انفصال الماء من الكف إلى الساعد، ولا في الجنب انفصاله من الرأس إلى نحو الصدر مما يغلب فيه التقاذف. Maka dari itu dapat diketahui bahwa air mustamal tidak akan ada kecuali pada air yang jumlahnya sedikit dan setelah terpisahnya air dari tempat digunakannya air tersebut walaupun secara hukum saja seperti melampauinya air dari pundaknya orang yang berwudu, atau kedua lututnya walaupun air tersebut kembali ke tempat semula atau air berpindah dari satu tangan ke tangan yang lain. Benar bahwa air yang telah terpisah walaupun secara hukum dikatakan mustamal namun tidak masalah terpisahnya air dari telapak tangan menuju lengan bagi seorang yang hadat dan bagi orang mandi junub.
dari kepala menuju semisal dada, yakni dari setiap anggota yang secara umumnya air tersebut menetes.